Padang tasiun di piaman samala pagarantai ombak pada buah di lamanya. Osadang mencaya tinggal rayane kawan taman kalai kini ko disambung pulau. Kepara malari pantuan ale-ale tabang kale inggo dirantiang malah kayu jati warabarat 2.000 maka dusana lari kawan kini ko carito gitu jale disambang judulnya mayo membuang anak di bukit limosan yang disinanda olu jadinya tidak dikiri malah tapi kain dijahit tantang kapalonyo entah kalante entah indah entah kok bamban raba mudu tidak dicari pantun lain cari tunanku kita sangguang entah sampai entah indah nampuku angawak larang kampuang oh bau sauret rene tantang di mana luat tugan kayu aina di dalam rimbo sulasi malari tapian tantang di mana luat tinggal di sungai Panu kabakor luat tinggal kini ko disambuang pulau. Bilang lainnya malete jus baijar kironya lagi sungai Panu acara kaniyo pertemuan antara bupati camat sungai Panu di sini nolu tinggal dapet barito jona lain di Warito rapi dina lain ada orang kampungnya wana risinan memang orang turang pasisi ayu asalnya dari Batang Kapeyu nyebari tahu dete si bayi jerdanga dete sabananya ambo dapet kabajo barito kani orang kampung awak na risiko ambo manampak tadi sarupo wana joali bakri iyo jo inyo ibu bupati waitu wana kok dietong tapi kini ko nak nampak lagi kurang lasa-lasai acara malah tadi taburi-uri dalam hati tekana dalam pikiran mangkok dan sawi rupoi ko tabi man menyola Tuhan oh ete just bayi jarit penei Kurang lalangan malah sakutiko indah di sini palang wabiari babilang hari naninya malah Pak Bupati datang dari Padang Pariaman tentu
pula balik kasa nagarinya wa itu bana kok dibilang menali bakri pai samojoinya kironyo adiknya UPR malah dibawa pulau dicamat Sungai Panua. Ibunya lah jadi pembantu malah di sinan baik tuan kok dibilang kita bilang malah siali bakri awak kan iyo kok dietong nanumu tentu batang bayu. Abi hari kaba bilang pakan, nabi pakan kaba bilang bulan, nabi bulan kaba tuka tahun wa itu wana kok dihitung dari sinan di kepalamu. Tentu naninyo Ali Bakri awak lampi umur kiro masuk sekolah. Salamu jo apa Bupati Padang Pariaman. Katu sekolah pati dimasukkan sekolah dasar baik tuang anak kok dibilang tapi naninya malah siali bakri walaupun pai orang bapiti walaupun pai yo Pak Upati namande kandung tabayang-bayang malo indak kata bayang-bayang awak sensaro macam iko da olunya kini memang dapet nanelo adik jo mande di mana kini tapi manungnya lah inalai obadan nali retenei hari malah suatu hari naninya malah siali wakri kadok berpikir sama seorang kadok pemanung pada diri Pak Alo indak kawa manung adik jemande nanta bayang Pak itu bana pangananya walaupun pekayalannya balian dia pakko walaupun awak lek masuk ke sekolah adik yang dekan dong tabayang yuwa tuwenei ade ulah sulasi malari tapi para jatuh badare sularonya ulah wanse mande wapa wasera sere wae awadan joai Wayang-wayang malah manekan dong tabayang-wayang adiknya upiak si Herman di malo indak ketawayang nasib joiko jadekan dong watama sansainya wae kodiakan dong ngambo ande kan duenge dekan wayang kapainan dalang gadang di tampuanyo
kalau joiko panangguangan mande jo adi di tinggalnya dia kan duenge ko awa ala taraso sana ngadi jamande wasansaro ko nyampang labadan lai panjang umur tentu lai kawatamu juga tapi kok pendek lo mau mandi juga di beduk ko indah watamu ai